Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos marahay na pagkaaga Bicolandia, marahay na aga probinsya ni Nalbay, Bulkang Mayon, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawan. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw ni Lunes, Monday. Petsa 7 na po kita ngunyan kang bulan na Agosto, taon 2023. Sabayan po nindon sa indong lingkod, sarong oras may kabanga kita. Ora restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa satuyang kapalibutan. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod, apwera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digtin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, August 7, maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa sa inka pa. Yan, happy birthday po. Siring man sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon niya, paday nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Apwera po iyan kang paghulbot oral daw ta obligasyon ta na po yan. O iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri na wara man po kay ibang maingat kang sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay natabi ka mo. Sige mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro nila Tuon, kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto mi po, permisa na po kitang happy saka enjoy. Magayunon sa Kabikulan. Yan, happy morning po. Maray na aga po sa gabos sa mga viewers niya to. Paki-follow na lang po kan sa muyang official Facebook page Bicol Net TV. Paki-like and share na lang. Tabi, nganing mahilig man kang ibano.
Adi, Lunes po ngunyan. Kaskason, adi, Pitsa City na kang Agosto. So, halos puga-puga na dyan ang mga aktibidades dyan sa Banwaan kang Tiwi sa sainta pong pinagigibong Coron Festival. Sige, good morning po sa mga taga-Tiwi. Kumusta po kamo dyan? Makusugon ngaya ang paros na habagat. Grabe kang Sabado pa, ano? Grabe ang kusog kang paros. Pero pasalamat kita, habagat po yan. Kaya ingat-ingat tabi sa mga tugang niya, itong mga parasira. At sigurado, siyempre, sa dagat kan, maukol yan. Yo, ingat tabi. Sa mga motorista man tabi, ano? O, iringat po kamo. Grabe, ano? Makusugo ng paros. Delikado po yan. Ano, laylo ay sanang padalaga. Ano nga nga ninda italbo ngayaan sa indong na danla ganindo ki pagabat. Grabe man yan. Sige po, ano sa tuyang mga reparo ngunya na aldaw, ngunya na Lunes. Grabe, ano, may masabat na naman na bad news kita sa aga. Sa mga motorista, nako, igwa na naman ang sunod ki oil price hike. Big time na naman. Pero dakula na naman ang increase po mga tugang kang mga produktong petrolyo sa aga po yan. Kaya ngunyan karga na kamo. Yo. O, sa diesel gari mga 2.3 pesos na naman. Nako. Sa gas 10 piso. Isus ko. Kanakaaging simana dakula na po sa in-increase. Kan mga produktong petrolyo. O, ipapalo up na naman sa aga, igwa na naman. Talaga ha? Agari sumbulan kang Agosto, gari puros pataas sa mga produktong petrolyo. O, sa aga, igwa na naman tabi. Yo. Ano pa ang mga reparo? Ano inin sa tuyang mga pag-urulayan ngunya? O, apwera kang su palarong pangbansa na ginibod duman sa Marikina City. O, opisyal na po ining nagtapos. Ang naging overall champion, iyo po ang National Capital Region. Ramon taman kung piraman sunako akang Bicol adi. And ang masunod na host kang palarong pangbansa 2024, dumanda tabi sa Cebu, Pasiboko. Yan, duman sa Cebu. And sa 2025, dumanda tabi sa Ilocos Norte ang Binyo kang palarong pambansa. Yug-yugon mo yan. Ayan tabi ang mga plano, adi. Next year sa Cebu, sa 2025 duman man sa Ilocos Norte. Ang satuya pong presidente, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., gusto da atabing dagdagan, pigahagad na dagdagan ang sa iyang pundo para po sa mga state visit, local man o kaya international sa maabot na 2024. Ang sa iya pong hagad, 1.4 billion na dagdag pundo para po sa mga state visit kan sa tuyang presidente. Puwerte, adi, puwerte ho nun talaga pag nagiging presidente. Kaya gusto ko naman magpresidente. O, dagdag po ha, nasa 1.8, nasa 1.4 billion ang gustong ipadagdag kan sa tuyang presidente sa iyang budget sa state visit. International man yan o kaya local. Bantang mga tugang ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr., liwat databing mautang ang Pilipinas kung mahal na 2.46 trilyon. Yugon mo yan. Liwat na naman na mautang ang Pilipinas kung mahal. 2.46 trilyon
para databi mapunan ang kulang o kaya mapunuan ang kulang na pundo sa proposed at 2024 national budget na nagkakahalaga po ni 5.768 trilyon. Yugon mo yan. Nay ko po. Mautang na naman ang Pilipinas kung maan. Sige na sa nakitang utang. Mantang mga tugang number 4 most wanted po dyan sa Santo Domingo, Albay. Arestado na tabi kang Santo Domingo PNP. And unian magayon sa siyudad kan Legazpi. Maabot na tabi sa sanggatos ng mga kalalakihan. Ang target po kang Legazpi City Hospital sa gigibuhon kaining Operation Tuli. Operation Libreng Tuli. Sa aga tabi iyan dyan sa Legazpi City Hospital. Iugon mo yan. So, mga kalalakihan tabi dyan na daipan na tuturi, natutuli, ay tabi ki Operation Tuli, tabi Sir Cassie William, dyan sa Legazpi City Hospital, sa aga tabi yan. Kaya ngaya so, daipa turi, asikaso na tabi ka mo. May libreng tuli sa aga. August 8, dyan sa Legazpi City Hospital. Sige po, yan po ang sa tuyang mga re-reparohon ngunya na Lunes. Ngunya na Lunes po, digdi po sa laugan sa tuyang programa. Sige, alas 6:17 na po. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong iyan asin ang programang ini. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yang MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan po yan sa syudad kang Legazpi, sa Rawis. Kaya sa mga naghahanap po, kidorm, boarding house, yaon po dyan. Patikalat nindo? Pasyar na po kamo sa MBY Dormitory. Sige, Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat po, permi. Siring man ang oras pong yan, asin ang programang ini, karaman po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha man po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kung gusto nindo kipandiurag na sound system, B-Pro Lights and Sounds na. Pwede man po kamo magbisita sa indang Facebook account. B-Pro Lights and Sounds. Kunda, yapodan po nindo sa indang CP number sa 0907-093-3151. B-Pro Lights and Sounds. Bagay na bagay ini dyan sa may mga beauty pageants, may concert, at kompleto sinda, igwa sinda ki LED wool, stage trusses and roofing, band equipment setup, may generator, may foam machine, perte hunon ang serbisyo kang B-Pro Lights and Sounds. Sige, apuda na lang nindo. Sige, tabi paning ambo. Good morning. Mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse kang syudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Banwaan in Malinao. Ang Kapos Bilo Lotto Outlet, dyan man po sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinao, Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto Habako sa waiting. May dyan sa lamang kamong gumana. Yan po ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sige, tabi mga tugang taala size 20 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, aramon tamonan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon.
Aramon ta kung igwa naman ki maraot na panahon na pigbabantayan ng pag-asa. Ang unya na si Mana. Ngayon, yan o, puga-puga ang habagat. Lang kusog tabi, Sir Cassie William kang paros kang habagat. Sige tabi mga tugang hanta ko ang tamo na linya kang pag-asa. Pag-asa maray na aga tabi sa Indo. Pag-asa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Simulan na naman ang panibagong linggo at narito na ang ating pinakahuling update sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Lunes, August 7, 2023. Sa ating pinakahuling satellite images, makikita nyo halos walang masyadong kaulapan sa malaking bahagi ng ating bansa at southwest monsoon o hanging habagat na pinalalakas pa rin ng bagyong si Cannon. Ito po yung bagyong Falcon nung nakaraang linggo. Nandiyan pa rin siya sa may bahagi ng southern Japan. Pero dito na lamang ito sa may kanlurang bahagi ho ng Luzon. May cloud clusters ho tayo dito sa may bahagi ng Mindanao. Pero sa ngayon, base sa pinakahuling datos natin, mukhang malit naman yung chance na ito ay maging bagyo. Kaya po masasabi natin at least sa linggong ito, medyo malit pa yung chance ng may mabuong bagyo na papasok at o mabubuo man sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Malaking bahagi ho ng ating bansa sa Luzon, sa Visayas at Mindanao makararanas ng generally ho medyo mainit na panahon pero posible pa rin yung mga rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Dito nga tayo sa Luzon, makikita ho natin maulap na kalangitan ang maaring maranasan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan. Pagkilat pagkulog, ibig sabihin mas malaking chance ng mga pag-ulan sa may bahagi ho ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Benguet, gayon din sa may Batanes, dulot huto ng southwest monsoon o hanging habagat. Habang sa nalabing bahagi ng Luzon, makikita ho natin ang mga bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated o pulong-pulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Posible po medyo mainit pa rin yung ating magiging araw sa ngayong araw ng Lunes. Agwat ang temperatura natin sa Lawag nasa 26 to 31, sa Baguio 17 to 21. Diyan medyo malaki yung chance ng mga pag-ulan sa Baguio. Sa Tuguegarao, 26 to 34. Sa Kamaynilan, 27 to 32. Tagaytay, 22 to 31. Sa Legazpi, 26 to 33. Sa Kalayaan Islands, 25 to 33. Habang sa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Dako ho tayo sa Visayas at Mindanao. Sa Kabisayaan ho, malito yung chance ng mga pag-ulan, liban na lamang sa mga pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog sa hapon hanggang sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 26 to 34. Sa Cebu, 26 to 34. Sa Tacloban naman, 27 to 34 degrees Celsius. Makikita nyo, medyo mainit sa may bahagi ho ng Kabisayaan. Dito naman sa may Mindanao, makikita ho natin mga pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog din ang maaring maranasan sa hapon hanggang sa gabi, pero posibleng mainit ho sa umaga hanggang tanghali. Agwat ang temperatura sa Zamboanga, 25 to 33. Sa Cagayan de Oro, 25 to 34. Habang sa Davao, 26 to 33 degrees Celsius. Nakataas pa rin ho yung gale warning natin sa mga hilagang baybayin ho ng Hilagang Luzon, partikular na sa Batanes, hilagang baybayin ng Ilocos Norte, hilagang baybayin ng Cagayan, kasama ho yung Babuyan Islands. Kasi magiging malakas ho yung pag-alon ng karagatan sa pag-iral pa rin ng southwest monsoon o hanging habagat. Iwasan muna pong pumalaot, lalong-lalo na yung mga maliit na sakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa bahaging ito ng ating bansa. Mag-ingat din ho kapag meron tayong mga biglaang mga thunderstorms na minsan ho yung mga hangin, bugso ng hangin, maaaring magpalakas ng alon ng karagatan. Narito naman natin inaasahang panahon sa mga susunod ho na araw para sa linggong ito. Makikita ho natin sa Kamaynilaan, sa Baguio, Legazpi, Cebu at Davao. Generally ho, ang mga isolated rain showers and thunderstorms ang mararanasan sa hapon hanggang sa gabi. Dulot ho yan ng mga localized thunderstorms. Sa Metro Davao, posibleng medyo maulap po sa araw ng Huwebes. Agwat ang temperatura sa susunod na 3 araw sa Kamaynilaan, 25 to 32. Sa Baguio, 17 to 22 degrees Celsius. Sa Legazpi, nasa 27 or 26 to 33 degrees Celsius. Sa Cebu, nasa 25 to 33. Habang sa Metro Davao, 25 to 34 degrees Celsius. Ang araw ho natin ay sisikat mamayang 5:41 na umaga tulubog, ganap na 6:23 ng gabi. Sundan pa rin ho tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms para sa pinakahuling update sa lagay na ating panahon. Dito ho tayo naglalabas ng ating mga thunderstorm advisories, mga rainfall information. Lalong-lalo na ho, pinakamarami impormasyon dito sa ating website, bagong.pag-asa.doc.gov.ph. At live po na nag-uulat mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net
TV. Sige tabi, salamat ha, Pag-asa. Yan po ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Yung manggiraray, Southwest Monsoon, habaga tabi, Sir Cassie William. Ipapara, apod kini, ipapara hugot pa ni bagyong si, yun si bagyo. Si Sena ni si bagyo, sunod kigay. Ilang mo na, si Falcon. Yan. Ingat-ingat na lang po kita ha, so mga parasira tabi. Pasiguro tabi kita. Ayo? Okay. Sige. So at least sa mga masunod na daw medyo okay pa. Dahil paman kinahiling ang Pag-asa ki raot na panahon na nabibilog dyan sa luwas kan sa tuyang Philippine Area of Responsibility. Sige. Alas 6:26 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali mabalik po ang programa. Madali unsa na ini makalipas lang po ining mga nagkakapirang pagiromdom. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Imani Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang, balik na po kita digdi sa programa alas 6:28 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinna. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siring man, ang oras pong yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. And ang oras bang pong yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, sa siyudad ng Tabaco. And kasabay dyan ang sa tuyang Municipal Councilor kang Malinaw Albay, si Municipal Councilor Irene Morales Paho. Sige po, doro-diretso na po kita. Digdi po sa tuyang programa, Serbisyo Asin Reparo. Ako po girarayan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Kunyang pong lunes na lunes, kapit sa 7 na po kita, kang bulan na Agosto, taon 2023. Sige na, daro-diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang huni, may panibago na naman kitang bad news. Bad news po ini sa mga motorista, tapos supay mga bihikulo. Maski may mga kadaklan bagang yan, may bihikulo, may mga motor na ngani. Maski ngani ti uson may motor. Sa agay gwapo ki big time oil price hike.
Sa aga po ya. Agosto 8. Ang estimate sa gasolina may paglalangkaw na mga 20 sentimos sundo 65 sentimos. Dahil man pala magpiso sa gasolina. Sa diesel ang durdakula. Diesel. Sa diesel ang estimate mga 350 pesos hanggang 4 Gs kada litro. Yugon mo ya. Kung halimbawa 4 pesos ang increase kang kada litro kang diesel, nako. Medyo makulog-kulog ini. Takan last week, naglangkaw man bagatabi Sir Cassie William, bako. Naglangkaw man kang last week, August 1. Duwa ng simana na paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Sa aga pa po ini kaya so iba, so mga motorista, pwede na po kamong magkarga ngunyan. Kung halimbawa maglangkaw man hanggang sa aga, pero sigurado man langkaw ini sa aga. Sa kerosene durdakula man, 2.60 sundo, 2.90 centavos per liter ang lalangkaw. Kan mga produktong petrolyo tabi sa aga. Kaya, ngunyan pa sana, o di magpakarga na ka mo, urawang makatipid-tipid ka mo sa diesel, 13 hanggang 4 pesos. Sa kerosene, 2 pesos hanggang 3 pesos. Nako, marisong gasolina, taday magpiso ang ilalangkaw. Pero kang last week, 12 ang ilalangkaw kang gasolina. Iyon ay ngunya na bulan na Agosto, kada Martes, panduwa na tabi ining paglangkaw kan produktong petrolyo ngunya na bulan na Agosto. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Grabe bata ngunya na Agosto, tingating. Tingating, kumbaga, dipisilon hanapon ang imo ngunyan. Ngunyan na Agosto. Lubugon ang sa tuyang mga kababayan. Bata, may mga gagastusan. Ang sa tuyang mga kababayan, uyan baga, maireskwelahan na. Mabukas na po ang klase, ngunyan manabulan ni Agosto. No rin so, pagpon kang klase, Petsa 29, ang official na pagpuon kang klase, digdi po sa satuya. Tahilingon ta daw na sarado sa satuyang kudigo pinaldigdi. Okay. Sige ta alas 6:34. Isingit ko muna ini may nakahuron kita. Isingit ko daw muna ini nahirak daw ako duman sa mga barangay officials na haluyon na sa serbisyo. Magraduar na nga ni sa pagka-barangay officials. So, ibig sabihin, mga 10 taon na nirbihan bilang barangay officials. Kaya lang nahirak ko na ko duman sa barkada ko magraduar na lamang na barangay officials, ganideng pagkaaram lamang. Anong klaseng pigbuburo to nindong barangay officials na daing pagkaaram? Ano iyan? Pigbuburo to sa nanindo, tanganing may honoraryo? O kaya so ibang mga nagkakarandidato, daing man talaga kipagkaaram? Ang gusto sana siguro, magkubra kang honoraryo. Yung yugon mo, magraduar na ngunya na barangay officials, dahil lamang kipagkaaram sa mundo. Sus ko Maria, kaya ilinga na tabi kita. Maski sa mga municipal officials, ilinga na po ninto. At ako makahiling sa nakamuki mga sesyon, maka-attender po kamo, makakamuda kamo.
Anong klaseng mga ibinuruto inindo ini na daiman nga ni kipagkaaram pag-abot sa sesyon? Tapos ngunyan mararabas-rabas. Ha? Yugon mo yan na para masuro si Reminar, hararayuon pang lugar. Harayuon pang lugar supig seminaran, so speaker ninda, daradara man sa naninda. Yugon mong pahit ya. Masiramon ang mga buhay ta. May budget sinda sa paglakbay aral. O, ano nga po nga ni kan lakbay aral ba yan? O lakbay lakwatsa. Mabubuisit ka pa, tamapos pa sa Facebook, kung harain sinda, pigpupos pa ninda sa mga katarantaduhan ninda. At ang mga supok ining mga opisyal na ini. Matubod pa ako kung i-post nindo dyan sa indong mga social media. So naok da nindo, bako so mga rabas nindo kung saan ka mo nagrabas. Teka mo ka nagkasuropog na ang pigagastos nindo dyan, pirak iyan kan sa indong banwaan, pirak kan sa indong syudad, pirak kan sa indong probinsya. Maray lamang kuta na kung may output lamang kamo, kung igwa lamang kamo kinaokdan. Ang paguli nindo, ang istorya nindo so mga maurago na dinuman nindo. Klaseng mga opisyal ini. Ika mo kaya nagkasurupog? Ikuyugon mo na ipopos mo pa sa social media na pasiram-siram ang buhay nindo. Tapos pag-abot nindo sa trabaho nindo, daiman ka mo pagkaaram. Sarig ka mo permisa sa indong sekretaryo, sekretarya. Magibo na sa nakiresolusyon, dahil pa nakakagibo, maski title man lamang kuta na. Tapos mahambog ka mo. Klaseng mga pahit ini kan mga opisyal na ini. Kaya ako, Sir Cassie William, kung ako maging opisyal, natataday kita digdi mag-aradal, digdi sana kita sa tuya, sa harani sana. Mararabas pa kita, grabe ang gagastoso na pirak ni Juan de la Cruz. Gastos nindong pirak dyan, pirak ni Juan de la Cruz. Imbis ma-save iyan, tanganing ma-divert sa ibang mga budget, makatabang sa indong mga constituentes. Yugon mo yan. May minbid ako kay Sir Cassie William, naging municipal official. Dahil nanggad minaiba dyan sa mga lakbay-lakwatsyang iyan, ay lakbay-lakwatsa, lakbay-aral. Dahil minaiba ta nasusupog siya. Ano nga yung gibunta duman? Magrarabas? Kung gusto ngayon nindong mag-aradal, digdi kita, maski digdi sana kita sa session hall ta. Takirita kita man sa nanganan mag-aradal duman. Sabi kang opisyal na ni Tabi Sir Cassie William, kung gusto nindo mag-aradal, digdi kita sa session hall ta. Makuha kita mga maurag na magtuturo sa tuya. Nganing makaukod kita, makatipid pa kita. Imbis na sumatipid ta, maitautang serbisyo sa satuyang mga namamanwaan. Marayo ng isip ka ito. Marayo ng isip ka itong opisyal na ito. Sana all. Sana araw po kayan ang mga isip kan sa tuyang mga opisyal. Guyugon mo yan na pasiram-siram ka dyan, mauragon ang hotel accommodation mo, ang pagkaon mo, naka-charge sa taong bayan. Tapos mapurpose ka mo sa social media nindo na, pasiram-siram ka mo. Aday ka mong supog. Kung may konsensya kuta ka mo, kung may supog ka mo, dahil na ka mo magpaparapurpose sa social media nindo, kung hain ka mong nagpapasiram-siram. Pangyari sa inyo mga litsumas na ini. Maray lamang kung mga maray ka mo. Pag abot dyan, pero estado ko. Estado ko ang kapasidad nindo. Kaya ka huwag para harambog. Hilinga na po nindo. Ang sa tuya mga opisyal. Kaya ako bilib ako sa ibang mga leader
na dakol ang nasisave na pundo kang sarong lokal na gobyerno dahil po may maray na leader. Tatao po mag-budget, tatao po kung dahil man sa nagkaipuhan na magpaparatravel nga, magpapararabas ka mo. Tapos, ang speaker nindo, kairiba man sa nindo, pirmi nindong kuro kairiba. Kaday-kaday pa nindo sa mga chiwawa nindo. Ano sa mga chiwawa? Ano mga chiwawa? Sa mga chiwawa nindo na mga sip-sip sa indo. Yung kairiba pa nindo. Alat ka, pigaala. Apot ko daw, pigaala ba yan kang kuwa? Ha? Sa bagay ngaya, iyo ngayan magbuta, iyo ngaya ang nasa puder. Ha? Dahil man kita ngaya kimagi ni buta, iyo ngaya ang nasa puder, di masusunod ang gusto niya. Sana all. Ugon mong pahit nindo ya. Sana kuta na. Siguro sa mga masunod, kung mararabas po ka mo, yan ang mga pigapod na lakbay aral na yan. Kung sa masunod, dahil na po ka mo magparapurupos sa social media, na kung sain ka mo nakaduman ng mga resort, kung sain na mga dumanan nindo, yung nating popost nindo, so mga rabas nindo, bako man talaga so pinaka-objective kang sa indong pag-travel. Lunes na lunes ngayon, sige mo na naman nga spakya. Baga, ano ang purpose kan sa indong pagrabas? Pagrabas. Pagpasiring duman. Bakong mag-aradal. Tapos ipopost nindo sa social media nindo. So, mga pagrabas nindo. Lasing mga official ini. Diyos ko. Kaya nasa ng Pilipinas kung maladi, napapaano na daw kita. Nahihira kun ako duman sa mga official na magraduar na lamang, inda kun makagibok ki resolusyon. Inda sana. Sinabi man na graduado ngaya pirang turno, graduado bilang public official, malaya. Ito pala, so honoraryo man sa non-perfect. Ano ang ginaribuhan tabi nindo? Ano lamang ang sa indong masasabi sa indong mga makuapo, mga aki nindo na ako graduado na arog kay ni, opisyal kang banwaan, kang barangay, kang turno ko, arog kay ni pinasar ko, arog kay ni ang ligasiya ko lamang na iwinala. Sige daw. Bakang naiwalat nindong ligasiya, permi ako absent sa sesyon, permi ako late sa sesyon. Kaya nga, ngayon ako nakapasar ko ordinansa o kaya resolusyon. Taang pag-iisip ko man sa nangaya, so honoraryo. So sweldo. Yugon mo yan. Diyos ko. Kaya ngunyan tabi na madali na po ang barangay NSK eleksyon. Kita tabing mga maburuto. Isip-isipon tatabi. Kung si sayan dapat na ibuto ta. Tadyang pwedeng ibuto, so mahigusa na maghawan. So maorag makihampangan sa irinuman. Tamili nga maorag makihampang sa irinuman, ibubuto na nindo. Aluas kang barangay nindo, irinuman sa ng irinuman. Naiko po. Ibuto man tabi nindo, so may magigibuhan sa barangay nindo. Bako na makikinabang sa barangay. Tayo kinunoraryong bagay yan. Tapos sa puton mo, anong ginibo mo? Nagawan-hawan man baga ngaya ako sa gilid kang tinampo. Mahigos man ngaya ako. Naiko po. Sus Maria, talaga Lord. Ayaw man sa natin kanuta. Nahihirak po ako. Yugon man, magraduar kang barangay officials ka, municipal official ka, magraduar ka, dahi kang pagkasabot, dahi kang pagkaaram.
tig para palakbay aral ka, tapos ang naukdan mo sa mga maorag na hotel na dinumanindo, sa mga maorag na mga resort. Diyos ko na sana. Ha? Oh, yan ang problema. Pero kung tultol ang mga pag-iisip kayo, nga tatamarayo pa ka mo. Pwede man ka mo dyan sa indong mga lugar. Kung talagang sa buot nindo na mag-aradal ka mo, pwede ka mo. Bako na, maaduman ka mo sa harayoon na lugar, magastos ka mo, ang speaker, darama nindo. Inay ko po na pahit nindo yan. Pwede man sana duman sa lugar nindo nakatipid pa ka mo, iwas disgrasya pa ka mo. Kung halimbawa, bumagsak ang aeroplano na piglunada nindo, kaya ma-aksident ang bus nindo, ubos ka mo. Kung duman sana ka mo sa lugar nindo, nakatipid na so munisipyo o kaya barangay, nakasave pa so sa indong budget, magamit lamang nindo kung ingkaso may rimalaso sa indong barangay. Nga itabang nindo sa indong mga kababayan. Maiba ka lamang nindo kibulong pag may nagduduman sa center, dyan sa indong barangay, nagkukulog ang tulak, makabaka lamang ka mo kibulong. Maitaw lamang sa mga kabarangay nindo, mga kabanwaan nindo. Inay ko po. Hindi, ang ibang leader ta, ang pag-iisipan sa diri sana, anong labot ko ngayon sa indata, ini ngayon pribilehiyo mi ini. Pribilehiyo mi ini dahil naging elected official kami. Authorized kaming magrabas, authorized kaming mag-adal sa ibang lugar. May budget baga ngayon kami nga tataday, may gastoson ini. Yugon mo yan. Naiko po. Magayon ko akong arog kayan kung nasusunod lamang so pinaka-obheto. Ano ang pinaka-obheto kang lakbay aral na yan? Mag-aradal. Okay, dahil kita ko question kung nag-aaradal mananggad ka mo. Ay, wala problema. Kung nag-aaradal lamang mananggad ka mo. Pero pag ulinin do, dahil man kamuki idarang naokdan duman sa pigadalan nindo, pondohanan nindo yan. Tama kasupugon ka mo. Ninaayom-hiyom na sa nangani ako. Diyos ko. Inay ko po. Arog na po kita kayan. Kailingan na po nito ang Pilipinas kong mahal. Ha? O, mautang na naman sa Pilipinas. Ha? Mautang na naman sa Pilipinas ki 2.46 trilyon. Para databi mapunuan ang kulang na pundo sa proposed 2024 national budget. Yuguyugon mo yan. 2.46 trilyon ang planong utangon kang Pilipinas kung mahal. Pero nang utang ta. Bakong dali sa 13 naging 14 trilyon. Mautang na naman ngunyang ki 2.46 trilyon. Pira na. Sus ko. Baka pagkatapos kang administrasyon ni Presidente, baka maging 20 trilyon ang utang kang Pilipinas kung mahal. Paano pagkanan pagbayad? Ano, may ibayad pa kita? Hinay ko po. Sus mio. 14 trilyon ang utang ng Pilipinas. Tapos unyo, plano na naman mag-utang kang Pilipinas kung mahalin 2.46 trilyon. Para databi panghipno duman sa budget, sa 2024 proposed budget. Isus ko po. Nahi ko po talaga. Lunes na lunes ngayon. Grabe ang problema mo. Tararag na naman yung buhok mo kaya. Iling mo na yan.
Saan napasabungan man lamang kang mahal na Diyos, ang sa tuyang mga opisyal, makonsensya man tabi sinda. Kung may mga konsensya patabi ka mo, may maaram ko may mga isip man ini. Aram ninda kung ano ang pigigibo ninda. Aram ninda, siguradong aram ninda yan. And aram man siguro ninda, natig-isip-isip man ninda, garing yan naggagasusan ng kitakipirak kang gobyerno, na dahi man kikamugtakan. Aram ninda yan. Masunod man sa naso pagrabas-rabas ninda. Aram po ninda yan. Naisip man po ninda yan. Pero ta pribilehiyo mi ini, ta kami ngaya ang inilahar, ilinagdig di. Kamo man ngaya. Rason bagakan mga politiko. Di ko mandidato ka man ngaya. Uy, shit na ini, oh. Yan mga rason ninda. Kung magawad ka man ngaya, mag-mayor ka man, mag-vice mayor ka man, mag-congressman ka man. Klaseng mga tao ini. Ay, inda. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 8 minutos tabi bago mag-alas 7. Duman daw kita sa palarong pambansa. Ayan na kaya. Tama na yan. Sa palarong pambansa, natapos na tabi ka nakaaging aldaw. Ginibo hindi duman baga sa pagkini Marikina City. Ngunyan, ang masunod na tabing magiging host gaganapon ang palarong pambansa dumanda tabi sa Cebu. Pasibu. Isus ko. Sa Cebu databi, sa sunod na palaro, sa Cebu, sa 2024. Sa 2025, ang ma-host naman databi, dumandatabi sa Ilocos Norte. Ang magiging host naman sa 2025 palarong pambansa. So, duman na sa ginibong palarong pambansa sa Marikina Sports Complex, ang hinirang po na overall champion iyo po ang National Capital Region. So, sinda po so overall na nakakuanin 85 na gold, 74 na silver, 55 na bronze for a total of 214. So, ang sumunod dyan, Western Visaya, Calabarzon, Central Luzon, Central Visaya, Davao Region, Northern Mindanao, Sargent, Administrative Region, o Bicol Region pala, naka-tracing goldman. Hindi siya nakita. Naka-tracing goldman sa Bicol Region, 15 silver, 22 man na bronze. So, naka-50 total man na 50. O, dahil man naging kulilat sa Bicol. Daog pangani so Ilocos Region, Cagayan Valley, Mimaropa, Eastern Visaya, Caraga Region, Zamboanga Peninsula, Bansang Moro Region. So, sa Bicol, mga tugang naka-tracing gold sa ginibo pong palarong pambansa 2023. Sa secondary level, Subicol, sa secondary nakapito, 7 gold, tapos 12 silver, 16 man na bronze. Sa elementary, Subicol, elementary, 6 na gold, tapos 3 silver, 10 bronze. Ay day, sana na gold sa elementary level, 3 silver, tapos 6 na bronze. So ako akang Bicol sa elementary level. So pag tinutal mo iyan, nasa nasa 13
13 gold, 15 silver, 14 bronze. Ang nakuha po kan sa tuyang mga atleta na mga Bicolana. Sa katatapos palang tabing palarong pambansa na ginibo po naman sa Marikina Sports Complex, dyan sa Marikina City. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Anan masasabi po ng Dudigdi, si Presidente Bongbong Marcos Jr. Hahagadon tabi na madagdagan sa iyang pundo para sa pag-travel. Para sa pag-travel niya sa state visit, maging lokal man yan o kaya international, pigahagad po kan sa tuyang presidente na madagdagan sa iyang pundo nin 1.4 billion sa masunod pong budget sa 2024 national budget. So, anan masasabi ni Indodigdi? Minapadagdag si Presidente Marcos nin 1.4 billion para po sa mga pagbisita niya sa ibang nasyon maging digi sa tuya. So karagdagang 1.4 billion 1.4 billion ang pigahagad kan sa tuyang presidente na maidagdag sa iyang pundo sa pigpo-propose na budget ngunya na 2024. Ano masasabi tabi nindo kay ni? Tabata baga mautang ang Pilipinas nin 2.46 trilyon. Pandagdag da tabi panghipno duman sa proposed budget sa 2024 para po sa satuyang national budget. Pertihuno na di. Pertiho no, pag ika talaga ang nasa posisyon. Diyan mo mamimidbidan ang tunay na ugali kang sarong tawo pag nakakapot na nin posisyon. Ako ngunyan ko sa na iya na realisar na tama manangga. Pag nakakapot na kiposisyon, anong labot ko sa ipo? Nabubuyong sa posisyon. Nabubuyong tabi sa posisyon. Relingaw na. Diba? So, ngalas nga ni kita kun ngata. Nagapot kita kun ngata ta nagkakaburuyong andyan sa indang posisyon. Ngata ta nagkakaburuyong. Ano ang yaon dyan? Ano ang alak na pigiinom dyan? Tanata nagkakaburuyong sinda? Di pasta ka man nga yan. Classic mga pahit nindo yan. Ay, Diyos ko na sana. O kaya, Lord, bahala ka na tabi. Sana tabi. Dahil na tabi magkaaragtaan sa tuyang mga butante. Lalo na ngunyan madali na po ang eleksyon sa barangay NSK. Sana po, dahil na po kita magkaaragta. Tapirmi na sa nakitang Susko, totogaan kita. Mas maray-maray ngayon kaysa duman sa dati. Katapos-tapusi, mas malala pa sa dati. Di ba? Hilingan na po nindo. Kaya tama supig sasabi, Pag dahin niya napatunayan iyan ng mga pigtataram niyang iyan, dahin niya nagibo iyan, palitan ta sa masunod. Tinautan na so pribilehiyo sa iya. Tinautan na so mandato para sa iya. Tapos umampig para pangako dahil man kinangyari. O di, palitan ta sa masunod. Madali man sa na yan. Madali na sa nabaga. Madali na bagang 2025 para litan ta na. Dahil man sa na nag-ibo, di palitan ta na. Kasi nga palikso dati, susko! Inay ko po.
Inay ko po, patawada kita kang mahal na patron. Ay, Diyos ko. Sige. Tala City na tabi. Baka lamang madarapa kang Horacio Impirata. Sarabay po muna tabi kita mga tugang mabalik pa po ang programa. Sarabay po muna kita sa Horacio Impirata. Horacio Impirata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po, balik na po kita digdi sa programa alas 7:05 na tabi. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong iyan asin ang programa inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit.
ang manager po kang MBY Dormitory, ano? Siringman, programa pong ini, dara po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na magkukama po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Udan po lindo sa indang CP number, ano, kung may kaipuan po kamukipan di urag na sound system. Oni po ang sa indang CP number 0907-093-3151. B-Pro Lights and Sounds. Yan, Siringman, ang oras pong yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Nalbay. Ang sa tuya pong tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Rener Burse sa siyudad ng Tabaco. Kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot dyan sa Banwaan kang Malinaw. Sige, and kasabay pa man dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet na makuka dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Sige, doro-diretso na po kita sa programa. Balik po kita. Ako man po girarayan sa indong servidor asin taga-Riparo. Manimok saya po si Mr. Hulbutana. Ngunyang pong aldaw nin Lunes na Lunes. At sa 7 na po kita kang bulan na Agosto taon 2023. Sundo tabi kita alas 7:30, ano? Hindi po sa satuyang programa. Sa mga paraantabay niya to, paki-share na lang po, ano? Paki-share na lang kan sa tuyang programa para mahiling man kang iba. Yo? Sige po. So, iuragan sa ko, di tayong problema. Lalo ka mong uragan sa ko. So, abot nindong na natatabilan ko ka mo. Ano man labot ko sa inyo. Yeah? Sige. Mga tugang, duro-diretso na kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang. Sabi digdi, hagad mga tugang ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na madagdagan databi ki 1.408 billion ang pondo para sa iyang mga state visit, local man or international trips, para po databi sa masunod na taon. So, mas halangkaw databi ninin 58% kumpara databi sa budget na itinao ngunyan tabing taon. Yeah? And ang sabi digdi ni Presidential Communication Secretary Chiloy na dakula databing oportunidad ang mga isasagibong presidential trips kan sa tuyang presidente ta makakaingganyo databi ninin mga foreign investor na mapagayon databi kang ekonomiya kan sa tuyang nasyon. We. Palakpakan. Na. Sabi digdi, ang administrasyon databi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. liwat na mautang nin 2.46 trilyon para databi mapunuan ang kulang na pundo sa proposed 2024 national budget nagkakahalaga databi nin 5.768 trilyon. So ang solusyon palantabi utang. Di arogon manindo mga LGU, barangay. Kulang ngayon so binadget sa tuya, kulang ang budgeta. Di nganing mahipnuan, mag-utang man ka mo. Ngunyan tabing 2023 ang nasa 1.32 trilyon na ang nautang kan sa tuyang gobyerno. Ngunyan na 2023 ni ha. 1.32 trilyon ang nautang kan sa tuyang gobyerno. Habang uminabot man databi sa 14.15 trilyon ang kabuang utang kan sa tuyang Pilipinas kung wow.
Wow! 14.15 trilyon na ang utang kang Pilipinas kung mahal. Kung malalawos initabing utang na 4.46 trilyon, i-plus mo sa 14.15 trilyon, pira na. Wow! Sana all. Hindi ko po. Iginasa ng utang kan sa tuyang nasyon. And ang sabi man, unan makonsuelo, si dating Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor Felipe Medalla, and Finance Secretary Benjamin Diokno, ang pinakahalangkaw na sweldo na opisyal kan sa tuyang nasyon. Sa irarom databi ini mase, kang Administrasyon Marcos. Uyug-uyugon mo ang base sa COA, base sa inaluwas na report, annual report kang COA, tabi mase, sa Commission on Audit, uminabot da tabi sa 34.1 million and 28.8 million ang naging kabuuhang sweldo kang duwang opisyal na ini. Kaiba na sa mga bonus tapos iba pang benepisyo. Wow! Mapapasa na all katabi. Masi. Iinan sa mga opisyal kang gobyerno ta sa Pilipinas kung mahal, ining si dating Bangko Sentral ng Pilipinas, Governor Felipe Medalla, asin si Finance Secretary Benjamin Diokno, ang may pinakadakula, pinakahalangkaw na sweldo sa mga opisyalis, sa administrasyon ni tiyoon mo si Presidente Bongbong Marcos Jr. Mase. Yugo-yugon mo yan. 31.1 million. Tapos 28.8 million ang naging kabuuhang sahod kan duwang opisyal na ini. Wow! Kaya sa kuyang kabats, sabi kang kabats ko, mate, haliyong ko na ngayon supog ko. Baka lamang tabi matabangan mo ako, maski pang baka lamang kibagas. Asin isira kan sa kuyang mga aki, taso agom ko may hilang. Inay ko po. Pira pang magiging arog kayo ni sa mga masunod na taon, masi. Maray si masi, tamay na nasusubong paman ining bagas. Basta igwa ini kay panghingurag na lada, solve ang problema. Si masi. Basta may lada, daing problema. Gari ini subayong. Lada sa nabuhay na siya. Kaya lang, ining magtugang na ini si Masinas. Pag magbablog na ini, ang luto kay ni perming kulang sa lada. Kaya lang ang bisyo man kay ini, lada. Mga mahaluron pag mo niyang tabi masya ang lada. Guraan ang kilo mo niyang kang lada. Mas mahal pa sa bagas. Mas mahal pa tabi baga masi sa bagas ang lada. Nag-abot nga ni ang kin-900, nag-1,000 nga ni. So kilo kang lada. Iba ta minalag ka, mga minimum, mga 3 kilo. Ano pala, magastos pala ng bisyo nindong magtugang ka mo. Duman daw sa nakita lugod sa bagas. Yugon mo yan, lada, mas mahal sa lada. Mahal pala ng bisyo ninda. Yeah. Yun mo yan. Pirapang Pilipino,
Ang maarog ka itong sukabats ko na manghagad na sa nakita ki pagkaon talingana, dahil nakita ki makukuha. So, pobre, lalong nagpopobre. So, politiko, mayaman, sige sana ang yaman. Anak ng titing. Nyugon mo yan. Ha? Sukat nga niya ibinuroto nindo. Hilingana. Hilingana nagyayari sa tuya. Sukat nga ibinuroto nindo. Oh, di ba? Sisayngon niya ng mga mayaman na nahiling ta. Ha? Ang mga mayaman ngunyan, politiko. So mga kontratista kang politiko. Sindana sa na bagang pinakamaurag ngunyan, sindana sa na pinakamayaman. Sisay so mga tio, so mga laborer, so mga paratarok, so mga parauma, so mga paratanom kikamuti. Dahil nakimay maikakan. Diyos ko. Tapos sa mga politiko, sa mga kontratista, tapos siram-siram. Ay, wakipun. Labot mi nga sa indo, ta kami nga marabas-rabas duman sa rayo. Mapalipot-lipot nga kami. Sabi nga ni kang barkada ko sa ro. Sana nga yan, magka-araksyon. Dahil ka naman daw kaya. Dahil ka man kaya. Ha? Dahil ka man kaya. Susmana, dahil ka daw kaya, dahil ka magmaldisyon sa kapwa mo. Ha? Ako, dahil lamang ako tabi, mas nag-aarog kaya, maski may mga sala sa kuya. Dahil ko tigmamaldisyon niya. Ha? Dahil ka mo magmaldisyon kitaw. Hayaan nun dun si Lord ang magkastigo sa inda. Dahil nga sa mga may mga sala sa ko, uto na, haloy na tabing inulod. Haloy na, buminabay na sa ibabaw kang kinaba. Pero dahil ko ito tigmaraldisyon. Dahil ko pigmaldisyon. Bata na si Lord kanta. Si Lord na nagkakaara. Dahil po nindo pagmaldisyon noon, naarog kaya. Hayaan nindo, ta si Lord na bahala kaya. Dahil ka mo tabi mag-ibog kaya na. So barkada ko, sabi kang barkada ko, sana ngaya, sumalo na na aeroplano ngayon, bumagsak ngayon dyan sa mayo. Bata pipili patabi masik na bumagsak sa aeroplano sa mayon. Hiling mo na yan ako. Ngani nga yung pagbagsak yan sa mayon, lalo, matutong sinda. Grabing dagit ka, barkada ko. Grabing dagit ka, barkada ko. Kaya kung tayo may ito naglunad sa aeroplano, saan kaya? Ako nagbasgari. Sana nga ma-aksidente sinda. Ay, day kakayan, day kakayan. Siya na biyan, day kakayan. Day ka mag-isip ka, day ka magmaldisyon kay kapwa mo. Bayaan mo si Lord kaya. Si Lord may mga paagi. Minsan, marayon niya ito, apod ka, day nga kinamamati, bigla sa na ngayon, uto ngayon, stage 4 na. Ngarog kaya. Iling nga sa mga may sala sa ko. Pinasarakitan man talaga. Naaraman ko ito, nabuburol na. Dahil ako kaya nagmamaldisyon, bakit na si Lord? Kaya kung ano ang pigigibo mo sa kapwa mo, kung ano ang pigigibo mo sa kapwa mo, yung man ang gigibo sa imo kan sa tuyang kagurang na. Tay ka ngayang mataban. Unason. Tinawan ka ngayang kipuder, pero pig para unas mo. Unason ka. Sisingilon ka ang pag-abot sa maabot na panahon. Tandaan nindo yan. Igwa nga ni kay mga politiko na habok ng burutasan ang posisyon. Kamasira mo. Ikaman daw nakakamulmul ka kay Lollipop, na masira mo sa Lollipop. Habok mo nang ipamulmul man sa iba. Uli si Masay, balon mo daw na ipamulmul mo yan na lada na ando man sa
Sama. Baluan daw. Ha? Baluan mo tabi. Mase, baluan mong ipamulmul yan ng mga pigigibo mong gulay sa mga politikong ini. Kung kaya manindang mulmulan. Sige daw. Ha? Ang problema tabi, maski maharango na siguro, tsatsagan iya. Mala dahing panapsi. Warang kakontintuhan. Maski nga maharangon, paiton ta. Yeah. Paiton ta sana nga. Isus ko. Grabe, adi. Oh, yug-yugon mo ini, ha? Ang sweldo ni Felipe Medalla, 34.1 million. Daw pa sa tuminama sa loto. 28.8 million man ang sweldo ni Benjamin Jokno. Ini mga opisyal na ini, yun ang may pinakahalangkaw na sweldo sa administrasyon ni tatay ni Masi. Yugon mo yan. Sana, mapapasana all ka. Pipiriton yan, sir. Maski mag-iribi sa ara. Katayo ka ni. Pipiriton talaga, Masi. Dahil nga ni ki tapod ka, dahil panapsi, dahil kakontintuhan. Inay ko po, adi. Ano na daw tayo? Iyan. Base po yan, ha? Base po yan sa report tabi kang Commission on Audit. Yeah? Ilinuwas na po yan kang Commission on Audit sa annual report. Yeah? Ilinuwas na po sa annual report ng Commission on Audit. Yeah? May nabot sa 34.1 million. Yeah? Subyugon mo. Tapos 28.8 million. Saan ka pa? 31 na di. Napapasana all ka. Maski so tapuyasan na ko tatabi masi, baka lamang kilada ni Masidya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Maray kong nagtutukad sa bulod si Mas. Si hermano mo pala na niyaon permi duman sa bulod. Maray duman, talibre ang lada. Kaya lang, iinutan mo sa bayong. Kapag nainutan ka kang bayong, wara na tabi, wara po, kini, pag nainutan ka kang bayong, mauubos na sulada. Kaso bayong, iyong manampig kakaon sulada. O yun ang ano duman, ang kalaban ni hermano mo. So bayong. Pag nainutan siya kang bayong, dahil na siyang makukuha ang lada, dahon ang makuha niya. Makonsilon pag minablog si hermano mo. Pipahiling papating hinang-hinang siyang biyo. Tapos, mareklamong maharangon, siya nagkagibaw. Maharangon niya. Kagibo mo, mareklamo ka. Ayan. Congratulations palantabi sa Santo Domingo Municipal Police Station. So, number 4, Municipal Most Wanted, dyan sa Santo Domingo. Nadakop na tabi kang Santo Domingo PNP. Dyan sa barangay, o kaya Purok 3, barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Si Police Major Jenny B. Palan, o si Rin, ang COP dyan. Ang suspect, 30 anyos na babayi, government employee, and residente po sa nasabit ng barangay. Bandang alas 6:30 nin Banggi, nadakopini sa kan mga otoridad sa bisa kang warrant of arrest. Nasa kustodyan niyang kang Santo Domingo Police Station ang suspect. And para po sa pagkakanikong disposisyon.
So nahampang ang suspect sa kasong karnaping. Nako. Sa iraron po yan kang criminal case number 17109, as in may pig-recommender na piyansanin 300,000. Yugod mo yan. Alam ko pala ng piyansa kang karnaping, adi? 300,000. Government employee, 30 anyos, babae, sus ko. Congratulations tabi sa Santo Domingo Municipal Police Station, sa pagkaka-arestor kang sa indang ika-apat na most wanted dyan sa naunambitan tang munisipyo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sinong aking mahal? Itanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatanda. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Mga tugang 3 minutos tabi bago mag-alas 7:30. So, digdita naman po muna para mintras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyang pong Lunes, August 7, 2023. Sa pangaran po kan sa tuyang mga taga-suporta digi sa programa, ang MBY Dormitory, ang B Pro Lights and Sounds, kay Vice Governor Ate Glenda, kay City Councilor Riner Burse, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Kapos Bilo Lotto Outlet. Sa ngaran po kan sa moyang station manager si Maestro Nilad Tuon, kasabay man dyan ang bilog na tropa. Mga tugang sa ngaran man po kan mga parantabay niya to, maraming salamat po. Paki-share na lang po kan sa tuyang programa para mahiling man kang iba. Param na po muna ang sa indong lingkod, ang sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magribanan alas 6, sundo alas 7:30. Nagtipos sa satuyang programa Serbisyo asin Riparo. Adios amigos! Domo, arigato. Ingat po kita, bye-bye. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman
kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.